Esabite hwire municipality y'Ibanda ikatanduka kutomungure kiragiro cha trade order ecyasigire binjo mara omukutomungure kiragire eki bamumba kwasurweho nabarukwebembere dini z'abarokore kanda habwenshongeji aba babugana omwezi wa town kiraka bwa municipality y'Ibanda okongera kubatangaza hanshongeji If that law started 2010 and then you have 2010 then for you to have no problem. Not crazy. No, you have a problem when the program temporary before a permanent. But if your structure came in after the law, then structure will be a problem. Amajagari hakuhendwa nagwa gombeshirwa myanya y'enguto ninga gajinjirire aho amakanisa menji gabarokore garukugwa ukurugera harpa yasumurekezi tine kanisa yonera yombe kotine plani kandi abamanyisango yine kubera yahitakeri ino bahango buri kutandikira proteina. Actually now government is saying if people have been sleeping on job everything semego twirende gukora now twirende gukora kungana tutakora with a lot of emphasis. So government is saying no, you people, these roads are there, you better go and you're there sleeping. Omukugamba kwa abapasita aba bayoreka obusasi no kubaza kurimo kuhereza ruhanga ahabwe mbere yizireho kandi bamwe bahiriye kushaba kwawe bitwanjirwe n'abanyi n'umwanya gwanye ngo nimuke nangwa ni half poroti sande bukasesa nkihayo ubutebe bwanye kabuteka ngatere ngoma yanje abishebwe batuza tukasaba tukaramya rahanga bakesi mulaka tukaheza service ngabasabiro misa bakataha nibanzibira ekyo nicyo kibuzo cyane konkani kijya kutangaza pastor naija kwebuba ibihumbi 10 ebikweta gisabine buri kimwe cyona cyo konka plan abakachiko bamuteza umutwe kandi icyo cyo kurugakaya this is the truth, the open truth cyo kurugakaya abo kugira ngo akachiko karako mukatuki karako protestanti bwana twatunga chance katuyimata amakanisa g'abarokora gacibere icyo naraka kukibuka namu yango rukiraho okukiriza birukwetagwa abapasita babahirwa butarenze myezi mukaga bitu bihanangirize government okube kwatiriremu turonde emyanya ekire mihango yokombekaho amakanisa nobukira bikiringo kigumire kutunga plots impango ina konka ntushaba ngo government egiro kwera yango hizeho amakanisa abo kubayita amataka nagugura education ibaritsiri ibiri yo kugira ngo emphasizing abantu aba apostolic faith church missionary abantu abarokore bamanye gasha kwa Timothy Mushabe nabucyo ntukushaba nito tubase tweyunge mu burunjo